Good morning kiɛ good afternoon kä Africa. Diɛw jɛ cäŋ däär tämɛ kä Africa. So it has been a long time. Cɛ jäny, canɛ jäny kän kɔn mi jek. So cɛ lɛ go̱r wä di kɔn lɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ topic kɛl kɛ topic ni ti la kɔn ruac thi̱n about health, public health. Topic in go̱rä dee kɔn ruac kɛ jɛ walɛ, mi cɔalɛ high blood pressure. So, and this talk will be in Nuer because ruac kɛ thok Nuɛrä. So for some of my audience that are speaking English, I have been doing this talk in Nuer language, and I'm sorry if you're not able to understand what I'm talking about, but there's another session that are done every Thursday. You can join us. Dr. George Imru is there, and Dr. John Quick. I join them sometime, and we do this talk. But this one will be in Nuer. Cɛ rɛ mi ca lar wen, ɣän dämandun Gatbɛl Nyak. Again, go̱o̱r banɛ ruac walɛ kɛ topic kɛ kui̱ high blood pressure. Mëë dan ti kɛ topic ni ŋuan di yɛ no̱o̱ŋ, yɛ ruac a little bit kɛ diabetes, yɛ ruac kɛ heart attack, stroke and all this. But ɛn täämɛ cɛ rɛ mi ku luny ni kɔn piny. Ɛn topic mɛ bɛ time lɛm bɛ naŋ kɛ ɣöö ɛn go̱o̱r jɛ ɣöö high blood pressure kuɛ na käp di, kä kua jɛ manage di, kä kuɛ lead kä other disease di, go̱o̱r jɛ ɣöö dee kɔn kɛ lat. Banɛ lat very slowly. Bä go̱o̱r lɔŋ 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 bä dissect, bä lat lɔŋ thok Nuɔrä. Kɛ ɣöö jɛn thok Nuɔrä kualɛ go̱o̱r ɣöö bä ti̱ti̱ bä kɛ no̱o̱ŋ jɛ mɛ kɛ ɣöö kɔn gɔaa ɣöö banɛ puɔ̱ny kɔn banɛ kɛ ŋa̱c ɣöö puɔ̱ny nath la̱t kɛ di. So thilɛ gua̱a̱th mi di̱i̱t bä wä thi̱n, bä ruac kɛ anatomy kɛ nhiam. Bä ruac kɛ anatomy. So mi nhiam min banɛ ruac thi̱n, banɛ define ɣöö ɛŋu la high blood pressure. High blood pressure la tha̱a̱ŋ nath a cɔɔl i̱ dɔ̱ŋ i̱ di riɛm. Kä ɣä ciɛ di riɛm. Ku thil ram mi leny riɛmdɛ, riɛm raadɛ diɛn kɛ dit. Riɛm bi on the side of people. So high blood pressure cɛ rɛ kɛ wuɔr riɛm alɔŋ. Lɔ wuɔr mi di̱i̱t mi dee cɛ rɛ wuɔr jap jap mi naan. So pi̱w mi ca kɛ wuɔc piny. Ka jɛ kac kɛ piny ni lɛr kɛ piny gua̱th ni dee lɛr kɛ thi̱n. La ti pi̱w riŋ alɔŋ kɛ pi̱w riŋ amäth. So ɛ jɛn cɛ riɛm ran rɛy pua̱ny ran. So dee tekɛ time wä dee riɛmdu dee wuur alɔŋ. Kä dee tekɛ time wä dee riɛmdu wuur, dee wuur amäth. So min ku high blood pressure ku jɛ lɛ no̱o̱ŋ ɛ wä nɛ. Riɛm ran wuɔr wuur kɛ jɛ kiɛ puɔ̱ny ran cakɛ jɛ Kuoth cakɛ jɛ. Cɛ cak cɛ rɛ kɛ yiër ti bok mi pay thuɔk kuendɛ. Wut mi doctor mi la jäl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw la wi̱i̱ ko̱dɛ wi̱i̱ päm ni bɛ natural thing ti lɛl. Cɛ buk gɔr about anatomy. Cɛ cak yi Kuoth puɔ̱ny ran cak kiɛ anatomy cɛ caat cärɛ kɛ ta̱a̱ in tekɛ yiër. Kɛ ɣöö yiër la rɔɔda tuukɛ wi̱i̱ pa̱a̱m. Kɔn muɔc example gɔaa ŋa̱c ro̱l buny gɔaa cɛ Gambela nan. Mi wä guic yɛ Baro River nan tuuk rɔ gɔaa mi ciw tuuk rɔ la ti ciw ciɛw. Cuɛ wä ben, cuɛ ben la pul mi di̱i̱t, cuɛ lɔ wä lɛr kä pɔl ti di̱t nɔ. Mäni bɛ wä ni kɛ ciw ciw. So riɛm ran dee kular ɛn ɣöö mi tuuk rɔ wur kɛ jɛ. Tuuk rɔ lɔc ran. Kɔn bi nyuɔth anatomy tɔt mɛ. So nɛ mɛ book anatomy mi cɛ download kä computer. Mi la lɛt kɛ all the time. So nɛ mɛ cɛrɛ kɛ ram mi ca ci, ca nyit kɛ ca kɛ woc, ca puɔth kɛ woc, ca pal liɛn lɔcdɛ thi̱n. So riɛm ran wuɔrɛ kä nɛ jɛ a lɔc ran bɛ kulɛ duac kä blood vessel ti la cɔalɛ artery ni, artery ni ti̱ti̱. Cɛrɛ riɛm in jiɛn lɔc, cɛrɛ kɛ dup ti naŋ riɛm in jiɛn lɔc. Bikɛ wä luny lɔc kɛ ti cɔalɛ vein. So puɔ̱ny lɔc mi ku riɛm ran la muc kä ɣöö bɛ tekɛ wuɔr mi di̱i̱t ɔ, ɣöö riɛm in jiɛn lɔc. Mi cɛ rɔɔdɛ kuɛth nhial kacɛ piny. Mi tëëk number one, mi tëëk kɛ ti kɛn reality, mi tëëk kɛ gua̱th ti ci ciɛw thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ bɛ pɛn kɛ riɛm wä bɛ jal. So bi lɔc bi pumping dɛ min kuël riɛm kuël jɛ lɛ nhiɛɛr raar kɛ jɛ bɛ lɛm. Ku go̱o̱rɛ jɛ wä bɛ gua̱th tin ci rɔɔdiɛn gäk bɛ kɛ wuth. So kɛ ɣöö nɔ gua̱a̱ mi ci gua̱a̱ kɛɛr ɛ wuth. Ci riɛm ɛ bi, ci lɔc ɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱a̱ kuëë riɛm pam thi̱n gua̱a̱ kɛl ɛmɔ, mɛ cɛ sensation, mɛ cɛ käp thi̱n ɔ. Ɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn gua̱a̱ mɔ kärɔadɛ bɛ ŋot pam ɛ jɛ gua̱thni diaal ɛ bum ɛ tɛt. So bɛ latdɛ mi la squeezing dɛ bɛ rɛp. Ɛ number one. So kä definition ɛ cɛrɛ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ wuɔr riɛm min jakɛ ja lɛt a lɔc ran kɛnɛ räl ran tin jäl kɛ riɛm. Ɛ kɛn tin cause ɣöö ji̱n ni ba ji̱ cɔl ɣöö ti kɛ high blood pressure. That definition tiɛt ni jɛ. So iyɔ lɔc kärɔadɛ la nhiec nhiec kärɔadɛ kɛnɛ la̱k ɛn la̱k kärɔadɛ mi päl kärɔadɛ mi kuël ɛ thia̱a̱ŋ kɛ jɛ. La ja thɛm kɛ kɛ machine kärɛw. Nhiec nhiec rɔɔdɛ bum ba cɔl systolic pressure, systolic pressure. Cɛ rɛ kɛ nhiec nhiec rɔɔdɛ. Yɔ wëë rɔɔdɛ relax. Cɛ rɛ mi la plastic rɔɔdɛ relax inɛ. Kuriɛ mɛ lɛ thiäŋ ba wä diastolic. So tiɛn ɛ number mɛ ba luɔc ɛlɔŋ. Mi systolic blood pressure mi la te nhial mi ɛ 120. Bi min te piny dɛ bɛ wä kä 80. Ba wä ji̱ ram mɔ ti kɛ perfect high blood pressure. So ɛ jɛn riɛm nɛɛni diaal ɛ kɛn kä gaat kɛnɛ nɛy diaal ni kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn how kua jɛ define kɛ jɛ. Kua jɛ define kɛ ɣöö kua measure nhiec nhiac riɛm lɔc rɔɔdɛ kɛ jɛ. Kɛnɛ päl ɛn päl rɔɔdɛ kɛ jɛ. Systolic, cɛ rɛ kɛ nhiecdɛ, diastolic, cɛ rɛ mi kuëë rɔɔdɛ relax. So ɛ jɛn ba ji̱ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ ti kɛ high blood pressure kɛ jɛ mɔ. So kua jɛ lɛ ŋa̱c i̱di i̱ cɛ buɔ̱m. So mi wä kɔn thi̱n kä bɔknikɛ, ti kɛ presentation mi cɛ lath guamɛ, but cɛn ɛ luɔ̱ŋ ɛ lath kä ɣöö dee lath kä live. I will just talk about it here. Kɛn two number kɔn cɛ ruac kɛ kɛ. Ɛ kɛn the main measurement. Third one ɛ la go̱o̱r kɛ ba measure ɛ puɔ̱nydɛ lɔc. Ala wuɔr wur kɛ jɛ. La jam nyat kɛ tetdä ran kiɛ ŋuɔk ran. Ba jek mi tëë lik lik ɛlɔ̱ŋ mi wur ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ la ja cɔal kɛ pulse. Ɛ jɛn la doctor la kɛn ka kɛn those two vital sign ba kulɛ ŋa̱c. Ɛ ji̱n ti kɛ wuɔr riɛm mi di̱i̱t kiɛ wuɔr riɛm duɛ normal. So cɛ rɛ mi jɛ lar kɛ two number. Number te nhial kɛnɛ number te piny. So number te nhial lot ni ɣöö nhiec nhiac lɔc rɔ kɛ jɛ. Number te piny lot ni ɣöö päl päl lɔc rɔ kɛ jɛ kɛ ɣöö bi riɛm mɔ kulɛ nyɔk kɛ thiaŋ. So mi ci number tɔ̱tɔ̱ cikɛ wä nhial. Let's say ci number nhial ɛmɛ cɛ 140 cɛ cop. So bi number te piny wä bɛ rɔɔdɛ riec nhial dɔ̱ŋ bɛ wä kä puk bɛ wä kä 90. So mi cop kä 140 over 90 ba ji̱ wuɔnɛ wä ci thia̱k wä bi tekɛ high blood pressure. So min bec kä high blood pressure ɛ ɣöö ɛ juey mi ca jɛ ji̱ kɛ bec. Ɛ juey mi tekɛ ji̱ ɛn guamɔ mi la yan näk ɛ mäth. Kɛ ɣöö ɛ ɣöö bi kulɛ li̱w kɛ high blood pressure. La tëëkɛ organ ti kɔn ɛ wä näk puɔ̱nydu ɛn wuɔ̱ɔ̱r ɛn wuur kɛ jiɛ riɛm ɛmɔ ɛlɔ̱ŋ. Kɛn organ ti rɔ yɔ cikɛ fail bɛ lia̱a̱ kulɛ wä nööŋ. So mi ci wä kä doctor cɛ jek ɛn ɣöö ji̱n blood pressure wi̱cɛ wä nhial. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ba ji̱ thɛm kä rɛw kiɛ diɔ̱k. Kɛ ɣöö cɛ täämɛ mi guic yɛn ɔ pay thuɔ̱k lat ɛn täämɛ mi wa thɛm blood pressure dee jek wä nhial rɛ bit. Dɔ̱ŋ cɛ da̱a̱ wä nhial mi di̱i̱t. But ca dee jiök ɛn ɣöö ti kɛ high blood pressure ɛn täämɛ. So dee number dee la wä nyɔk ciek yɔ kiɛ dee ŋäc ji̱ wä ciek cäŋ gua̱a̱ ci relax. So kɛ ɣöö nɔ min gaŋ kɛ lɔ̱ŋ ɛ ɣöö cɛ rɛ mi cä lar mi daan ala la ka cual kɛ organ ala yɛn organs cɛ rɛ min tɔ lɔc itself. Cɛ rɛ mɛ tɔ waŋ ranɔ. Cɛ rɛ mɛ tɔ ruk ranɔ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kiɛ kɛ ŋi̱eth ran tɔ̱tɔ̱ tekɛ blood vessel ti cɛw ciɛw. So mi ci wuɔ̱ɔ̱r riɛmdu mi ca di̱t ɛlɔ̱ŋ ɔ tëë thi̱n kɛ gua̱th ti ŋuan. La rɛl kiɛn la kɛn rɛt. So mi ci rɛl ruac la rɛl luaacdu mi cikɛ rɛt bɛ yi moc kɛ heart attack. Mi ci kidney du mi ci rɛl kɛ mi cikɛ jiääk then bɛ tuɔɔk bɛ yi moc kɛ kidney failure. Mi ci rɛl wäŋku mi cikɛ rɛt kɛ ɣöö kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ gua̱th cɛw ciɛw. And then dee ji̱ tuɔk in ɣöö dee wäŋku dee kɛ jiääk di tekɛ blindness. Tɔ̱tɔ̱ a kɛn tin kual a go̱r ɣöö ba gaŋ kä ɣöö a riɛmdu a ci bi wuur kɛ pek mi bär ɛlɔ̱ŋ. So inɔ mi dɔ̱diɛn ŋi̱eth ran kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ ɛn wuɔ̱ɔ̱r riɛm ɛmɛ mi naan canɛ nɛn guɛcɛ kɛn the two ala jiɛn riɛm min jiɛn lɔc ran la wëë kä channel mi di̱i̱t mi cualɛ aorta mi cɛ gɔŋunɛ ku tharɛ bɛ kulɛ wä piny. But jɔk dee nɛn ti rɛl da̱ŋ jɔk la jiɛn thi̱n ti wä ŋi̱thä right away. So ŋi̱eth thia̱k ɛlɔ̱ŋ. So mi wur riɛmdu lɔ̱ŋ ɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ ɛn pressure ɛmɛ bɛ mal com ŋi̱thädu. Mi ɛ tɛm mi cɛ wä rɛk ŋi̱thädu then bi tekɛ stroke. Ɛ wä kɛ wä nɔ kɛn rɛl diaal in cɛ wä ciɛw cikɛ guut nhial ɛmɛ kärɔa wä kɛ ni piny. So mi ji̱n wut dee tuɔɔk in wä bɛ yi piny lat. High blood pressure kɛ thok nuɔɔrɛ dee cɔl i̱ luc ɛn a pen ɛn a wä bi na dap. Mi cɛ jäny ɛlɔ̱ŋ kä ji̱ ram mi di̱i̱t dee ji̱ moc kɛ mi la cɔal i̱ dementia. Alo puɔ̱nydu dee ji̱ yic kɛ kɛn blood vessel tin cɛ lat. So kɛ ɣöö nɔ kɛ category ni kiɛn kɛ thim wa thimɛ doctor ca moc kɛ two classes. Class number one thim la cɔal kɛ essential hypertension. Ala ɣöö blood pressure ɛn tuɔɔk rɔɔdɛ ɛ ca thar kä mi tuɔɔk rɔɔdɛ ca ŋäc. So 90% of blood pressure ca ji̱ dee mi jiök ni ɣöö mi tuɔɔk ɛ ɣöö nɛ la jiäk ni ci riɛmdu cɛ wä nhial. About 5% of them dɔ̱ŋ ba mi cause ɛ ba ŋäc. Dɔ̱ŋ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ti kɛ räl ti ci rɔɔdiɛn stenosis kä kidney, ti kɛ räl ti ci rɔɔdiɛn guac kä roko. La blood pressure la ya kap nhial. So mi ci doctor thɛmɛ gɔaa cɛ ŋa̱c in amɔni. So räl a tɔ ba kä go̱r ɣöö ba kä fix bi blood pressure bɛ gɔaa, reversible blood pressure ni. Riwdɛ dee ti kɔ̱kiɛn mi ca wi̱c jek in wä kui̱c kɛ mɔ cause mɔ. Min nhiam in ba go̱r in ɣöö ba la̱t ɛ ɣöö ba ti kɔ̱kiɛn tin dee tok ba kä go̱r ɣöö ba kä rule out. So cɛ current guideline, thanɛ bal wa mɛni nɛ mɛ is about 18 doctor. So cɛ rɛ mi lar mi dan ba dee check kɛ rɛw kiɛ diɔk cɛ jɛn. So mi kuay lɛ diagnose doctor ni mi nhiam bi doctor bi riɛm du bɛ ka̱n. Ma ka̱n kɛ riɛm du kɛ jɛ mɔ go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba establish ni ɣöö ɛn puɔ̱ny blood pressure thilɛ mi dɔ̱diɛn mi kucä cause. Cɛ da̱a̱ ti ɣöö ti kɛ high, ti kɛ thiɔl mi di̱i̱t rɛy rälku kiɛ ti kɛ thiɔl mi di̱i̱t mi jäl kɛ riɛm du kɛɛl. So cɔalɛ cholesterol, ba cholesterol ba check. Ba go̱r ɣöö ba sukaru ba check. Ba go̱r ɣöö riɛmdu dɔ̱ŋ ci tekɛ diabetes. Kɛ ɣöö mi ti diabetes thia̱kɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö di tekɛ blood pressure. But cär mi ɛ lar mi daan ba kidney itself ba check roku. Kɛ ɣöö roku mi fail kɛ la kɛn blood pressure la kɛn a kap nhial. Kɛ ɣöö tëëkɛ organ mi a kɛ rok ran mi ci rok mi cɛ kɛ disturb. La ja go̱o̱r rok jɛ la filter. La ja go̱o̱rɛ bi lɔc bɛ bi̱i̱dɛ lɔ̱ŋ kɛ pɛth. So bi rok bi kɛn riɛm mɔ bi kɛn kulɛ jek. So ba go̱o̱r ɛn ɣöö puɔ̱ny rokni they're okay. Min dɔ̱diɛn ba nyɔk kɛ check ba go̱o̱r ɣöö ba lɔc ba check. Min dhɔ̱ŋ lɔc go̱o̱r kɛ ni ɣöö a ŋa̱c kɛ ɣöö thil mi ci nɔ lɔcda pɛk. Kɛ ɣöö mi cɛ lɛl wanɛ mɛ puɔ̱nydɛ lɔc, let's look at it. Bä mi tiɛc amäth. So lɔc puɔ̱nydɛ tëëkɛ blood vessel ti kuëë rɔɔdɛ feed kä rɔɔdɛ. So ala artery mɛ ciɛ go̱l nɛn mɛ. Ala ral mɛ dɛɛrɛ ciɛ go̱l mɛ. Ɛ jɛ ral mɛ puɔ̱nydɛ mi̱th puɔ̱nydɛ lɔc. So mi ci tekɛ high blood pressure kɛ thia̱kdɛ kɛ thok liɛl ɛ luny kɛ riɛm raar. Ko ɛ jɛn kuanɛ lɔc ka̱n ɛ jɛn cɛ pulɔ. So mi ci pulɔ mɔ mi cɛ mak alɔŋ alo ci riɛmdɛ bɛ raar. So kɛn liɛl di thia̱k thia̱k kɛ la malɛ thia̱a̱ŋ rɔ. Kä kɛ la malɛ leny raar kä kɛ la malɛ rɛt. So tha̱a̱ŋ liɛl di tɔ̱tɔ̱ni kɛ la kɛ cualɛ coronary artery disease. Ala kɛn rɛ lɔc puɔ̱nydɛ. So ba go̱rɛ go rɛ lɔc ti thilɛ mi cikɛ touch. Wee ba go̱rɛ ba ŋäc kɛ thilɛ mi cikɛ touch. A simple machine ba mi EKG machine. Ba mi kɛ EKG machine ba make sure ni ɣöö lɔcdu puɔlɛ. So dɔ̱ŋ dee ji̱ moc kɛ ultrasound. Ultrasound check ni ɣöö actually thilɛ pi̱w ti kɔ̱kiɛn ti thiee kɛ lɔc ran gua̱a̱mɛn. So kɛn tɛth ni tɔ̱tɔ̱ mi ca kɛ ka̱n ca ku ŋa̱c ni ɣöö okay, now you are okay, but ni ji̱n kɛ simple high blood pressure. The first treatment ala latkɛ ɛn ba latkɛ nhiam. Ɛ ɣöö ba ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n bi lifestyle bi ɛ change. Ko most high blood pressures no̱o̱ŋ kɔn kɛ tëk, no̱o̱ŋ kɔn kɛ tëk in cäŋ kɛ kɔn. Number one, dɔ̱ŋ ji̱ ram mi math kɛ tap. So ba ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n bi math tapä bi ɛ kap cuɔ̱ŋ. Rɛwdɛ dɔ̱ŋ la math ikɛ kat alɔŋ. Ba ji̱ jiök ɛn ɣöö bi kat ɛmɛ la cam bi ɛ reduce. Tɔ̱tɔ̱ ca fake nikɛ. Tëëkɛ evidence ti nyuuth kɛ ɣöö nɛy ti math kɛ kat, nɛy ti math kɛ kat, math kɛ tap, kä math kɛ kɔaŋ, kä kɛ ji̱ nyuurä mi di̱i̱t ti cia exercise, la kɛn malɛ tekɛ chance mi di̱i̱t kä ɣöö bikɛ tekɛ high blood pressure. So nɔmɔ mi kän blood pressure wä lɔŋ ba ji̱ jiök ɛn ɣöö tɔ̱tɔ̱ wä ɣɔn kɛ. So mi ci ram mi ci wal nhɔk ɛlɔ̱ŋ, bi, I think di yɛ go̱r ɣöö di yɛ lat very serious. Kɛ ɣöö now tap ɛŋu no̱o̱ŋ ji̱ mɔ? Beside kä ɣöö la wa dɔ̱ŋ la puɔ̱ny ran päärɛ bɛ yi lɛl di ci nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca tap ca päl. So mi lot rɔɔdɛ tap ɣöö jɛ di moc high blood pressure. I think thiak ɣöö di yɛ päl, di yɛ ba̱ny piny. So ci dee lɛ te kɔn kɛ wal kä ci lɛ te dee te kɛ risk mi leny nɛy kɔ̱kiɛn kä ɣöö ji̱n bi tekɛ stroke. Min dɔ̱diɛn katdɛ. Katdɛ nɛmɛ wi̱i̱ kat ci katdɛ yɛ ga̱a̱k kä nyin kɔn diaal, especially kɔn ni tekɛ Western world kä America. Thilɛ mi di cam thil katdɛ cakɛ lath thi natural ni wɛ. So bɛ bɛc kɛ gua̱a̱th tɔt kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi ci mi̱th kɛ katdɛ ɛlɔ̱ŋ. But after all biɛ wä ŋic. Ɛn duŋ katdɛ kä. So tɔ̱tɔ̱ mi ci kä ɣɔn kɛ mi ci kä reduce. Kä wä blood pressure monitor. And then kɛ exercise, there is a chance kä ɣöö di yɛ reverse your blood pressure. But kɛ ɣöö mɛn pay ɛ tuɔɔk. Ɛn wä dukä tɔ̱tɔ̱ni ɛ ɣöö bikɛ rɔɔdiɛn kulɛ bi kɛn blood pressure bi kɛn kulɛ no̱o̱ŋ dɔɔr kä number ɛn go̱o̱rkɛ. Dɔ̱ŋ dee go̱o̱r ɛn ɣöö i̱ bi tekɛ time. So cɛ rɛ mi cɛ lar mi nan thilɛ number smoke dee jiök wä ma thijiar kɛɛl i̱ thijiar da̱r ɔ i̱ kɛn bi gɔw tɔ. No. Go̱o̱r kɛ ni wä thijiar bi päl 100%. Bi ŋa̱t bi katdɛ bi tiec piny. And then ba i̱ jiök bi exercise. This is very important. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw as a human being ca kɔn cakɛ la ti jäl. Kɛ kɔn iti life dan, we supposed to bi kɔn walk, bi kɔn nyin kɔn go̱r. Nyuurä nyuur kɛ kɔn kɛ lät ɛ cɛn, for example, tɛmɛ ta̱a̱ nyuurä. Mi lat mi naan dɔ̱ŋ la wä jal in 5 minutes bä luc jɔk. So di̱n nyuur alɔŋ. So mi ca ji̱ jiök bi exercise at least 30 minutes. 30 minutes. Mi ci kɛ ɣɔn a day kɛ ni naŋ diɔ̱k kiɛ ni naŋ ŋuan kɛ juɔk. Di change di yɛn ɛn kä duŋ blood pressure mɔ. So go̱rɛ jɛ ɣöö ji̱n biɛ käp very serious. And then mɛn dɔ̱diɛn ɛ diet. Ba ji̱ jiök ni ɣöö wër gɛr diet du. Wä min ni kɛ kuan ti pal pual. Ɛn dee lar wä min ni kɛ kuan ti pal pual, but cu mith alɔŋ, cu mith ni ciaŋ, cu mith alɔŋ, cu mith kä ti nyi ŋuan. A kuan ti cieŋ ni thokdu. So kuan ti pal pual, cɛ rɛ kɛ kuan ti, cɛ rɛ kɛ vegetable. Bi kuan tin kɛl kɛ ki dhit alɔŋ, bi kɛ kap cuɔ̱ŋ. So bi mi̱eth bä, bi go̱r ni wä bi ɛ da̱a̱k kɛ cäŋ. Ci mi mi̱th kɛ wä tɔ kuän wanɔ. Ɛ cäŋ ca kuän no̱o̱ŋ kä wä i̱ gari kuan relax, kɛ kuän kä ya ja duŋ mɔŋɔ. Suppose kuän ciɛ tɛt a duŋ mɔŋɔ. Ɛ duŋ mi cam kɛ kä wä bi puɔ̱ny la̱t kä. Bi go̱r ni wä kuan ti cam kɛ ala nyin mɔŋɔ bi kɛ reduce. Bi mi̱th kɛ kuan tin cam kɛ ala kuan ti thuɔ̱k tin tɛk na. I mean, mi mi̱th kɛ run waŋ, bi mi̱th kɛ run waŋ. Nɔŋ bi wä mi̱th yɔ cäŋ däär kiɛ thiaŋ. Kuan da̱r okay da̱ŋ diɔ̱k, bikɛ fine. So nɔŋ bi ja bi ŋu lɛl bi weight loss. Loss du kɛ weight, trust me, bi blood pressure bi drop a little bit. Kuan ɛ wä nɔ mi ci nyan, ba i̱ muc wal. Kɛn wal, blood pressure te class banɛ ruac thin a little bit. Ciɛn a go̱r ɛn ɣöö i̱ bä jäny thin alɔŋ kɛ ɣöö kɛn ciötkiɛn kɛ scientific ni. But bä lat ni class ni kiɛn. Mi nhɔk ɣöö bä wal ti lat kɛ jɛ ɛ ɣöö ɛn bä side effect ni kiɛn bä kɛ lat kɛn wal. Kä bi la̱r ɣöö di kɛ kap cuɔ̱ŋ nɛy. Ko̱r riɛk dan now, let's say ji̱n patient tä kɔn kɛ go̱o̱l. Go̱o̱l ɣöö mi tok kɔn mëëdan ɣöö bi your blood pressure ɛ 150. Kiɛ wan a kuath wä 160. About 100. So number nhial ɛmɛ ŋun in ɛ systolic, min cɔal i̱ ɣöö i̱ lɔc ran i̱ nhiac rɔɔdɛ. Number pieny ɛmɛ ɛ how ku your heart ku relax. So ji̱n mi ci exercise wä lat agɔaa, ala exercise kɛ ni̱n diɔ̱k. Lunydu jɔk kä ŋä kɛ 2 weeks, ci blood pressure cɛ dee ŋot kä 160, trust me. Nɔŋ bi ben kɔn ben tuɔk kä 150 over 90, kiɛ 150 over 95. Kuanɛ lar like that. Kɛ number mɔ. So ji̱n ci mi tɔt wä lat. Kɛ ɣöö ci lifestyle ci wä change. Ci mi̱eth ala mi̱th kɛ ji̱ mëë ki̱n yɛn ŋa̱c ti high blood pressure. Ciɛ gɛr, ci weight mi tɔt ciɛ wä loss, kɛ ɣöö number one, ci wä exercise, kiɛ ci wä diɛɛr bä, kɛ ɣöö mi a jiɛ ɣöö ci tekɛ juey, la ya di, la weight loss kɛ. So lunyni jɔk, bi dɔ̱ŋ bɛ blood pressure, dɔ̱ŋ bɛ ben piny. So, as a doctor mi ku care tekɛ ji̱, bɛ ji̱ go̱r kɛ bɛ ji̱ tok at least kɛ wal kɛl kiɛ wal da̱ŋ rɛw. Wal tekɛ kɛ lätkiɛn. Cɛ mi kɔn a lat mi naan. Bi yi ŋa̱c in wä wal ti ca ka̱m. Tëë wal ti go̱r kɛ wä wuɔr luaac kɛ wä ŋi̱c kɔn ɛ wä blood pressure mi cause ɛ wä basically tin te blood pressure thin either cikɛ ciɛw kiɛ lɔc pam alɔŋ. But tekɛ wäl mi ba ka̱m i̱ wä bi lɔcdu bɛ slow down. Wäl ɛmɔ mostly ɛ beta blocker. Mi la cɔl, la kɛn a cɔl ɛ beta blocker. Ɛ wä lɔc ran tëëkɛ receptor ti tëë thi̱n ti la ɛ ja wur ɛlɔ̱ŋ. Baŋ sometime. So ba kɛ target kɛ wal ɛ tɔ̱. Wäl mi ca ka̱mi dɔ̱ŋ bɛ wuɔr wur kɛ lɔcdu ɛlɔ̱ŋ. Kɛ whatever reason dɔ̱ŋ bɛ slow down. Ba ji̱ wä mathɛ. Dɔ̱ŋ ba mat kɛ wäl kɛl mi nɛ a cɔl vasodilator. Ti wä räl ku wä kɛ ja relax a little bit. Ku kɛ naŋ ɛn wal da̱rä wä. So wal da̱rä wä tɔ make sure wä mi naŋ kɛ. Bɛ gɔaa ɣöö di tekɛ cup, di tekɛ blood pressure cup. Mi ku riɛmdu wuɔrɛ ku jɛ la measure kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɛ ji̱n cäŋ tekɛ the best number. Ciɛ doctor. Kɛ tha̱a̱ŋ nath in immediate, in a minute in ci wä gua̱a̱th te doctor thi̱n la riɛmdu la wëë nhial. Kɛ ɣöö la ti̱i̱ kɛ diɛɛr. Kä ɣöö mɛ wakä doctor bɛ ŋɔw lar ŋu, mɛ wakä doctor dɔ̱ŋ bɛ lar mi ji̱ dit, mɛ wakä cɛ rɛ wakä mechanic. You never know what we gonna tell you. So but number ri kutin ti cäŋ ti la käni kɛ run waŋ kiɛ ti la käni kɛ cäŋ däär gua̱a̱ ci relax. Ɛ kɛn the best number. So tɔ̱tɔ̱ cukɛ ignore. Lam ni ka gɔr piny. Bikɛ gɔr piny min ci math kɛ wäl. Bikɛ gɔ̱a̱r piny mi ki̱n math kɛ wäl. Ɛ ji̱n la your doctor actually at home. Ɣän ba ben monitor kɛ cä committee di lät kɛ, but ɣän ba ben go̱r jɛ either ba wal ku increase kiɛ ba wal ku decrease. Mi ci rɔ wä päl ɛ cuat cäŋ ɛ ci lar ɛn ɣöö ɛ bi kɛ doctor kɛ ben ɛ lɛl. Every time mi ci ben ɛ ci anxiety to kick in, bä riɛmdu bä measure. Mi cɛ wä nhial kɛ jɛn wäl ëëdan ëë cä ka̱mi. Either bä wäl increase kiɛ bi mat wäl riɛn. And then bi you go home. Wala ni lifestyle ëë cä lat, päl maktaba, päl math kɔaŋ, la ni exercise. Kiɛ change your diet. That's it. 5 minutes, bi kɔn thuɔ̱k thi̱n. But you go home. Bi loc cäŋ. So mi känɛ wä lɔcdu gɔaa, ci wä luny jɔk kɛ number mi wä nhial ɛ gɔaa, ɛ nɛ mɛ doctor ti ti cikɛ lät. Then dɔ̱ŋ dee go̱r ni wä bi naŋ kä counseling. Ko now, puɔ̱nyɛ mɛ kɛɛliw ci Kuoth ɛ cak ɛ lo̱ kuɛ coordinate. Dɔ̱ŋ tëëkɛ kɛl mi kuci ba dhɔr, dhɔru. Kiɛ kɛ ciaŋ ɛ cäŋ kɛ ji̱. Mi pen in niɛn ɛ gɔaa, mi käm stress, ɛ lat kiɛ ŋu. Tɔ̱tɔ̱ go̱r wä ba kɛ look at. So mi ci doctor jiök ni ɣän bä ji̱ jäkä counseling. Don't mean ni wä ca jiök i̱ ji̱n crazy, i̱ ji̱n yɔ̱ŋ. No. Mean ni wä actually doctor mɔ, a doctor mɔ gɔaa. Mean ni wä ti kän ŋa̱c puɔ̱nydu. Ti go̱r wä ba lɛ check kɛ side diɛn. Dɔ̱ŋ ti ram bi lɛ wä jiök ni wä ni gɔaa kiɛ ba wä jiök ni wä kur a life. So let's say ni wä mi wi̱i̱ wä luny jɔk. Mi ci number wä piny. Now go̱o̱lan ɛ ɣöö bi number bikɛ wä piny. Tëëkɛ nɛy ti ŋa̱c ɛ ɣöö dɔ̱ŋ cia i̱ ka̱m wäl kɛɛl wal da̱r ɔ. Ci lifestyle ciɛ wä change. Ci wal ku ci kä ka̱n ɛ gɔaa. Mi ci number of your blood pressure mi cɛ wä ben piny. Mäni wal bä, mäni wal bä bikɛ ben piny. Tuuk ɛnɛ mi ti kɛ wal da̱ŋ rɛw. Mi la jam, mi la blood pressure la ba high. Kä math wal da̱ŋ rɛw. Number i̱ tin low kɛn tin. Mi ci number i̱ cop kä 120 kä thilɛ wäl i̱ ci math a walɛ. Guicɛ. Mä run nyɔkɛ käni. Mi ci number ŋot ɛn gua̱a̱th mɔ 120 kiɛ 117 over 110 ala wä wek a ben piny kä thilɛ wäl mi mathi. Ji̱n ram mɔ tämɛ ti kä right direction. And wä you are actually, your lifestyle change is helping. Ciɛ wal lät, it's not medicine. Ciɛ wal lät sometimes. Dee wal lät, but your lifestyle change. But number ɛmɛ mi 120 jek yɛ kɛ wä math wal. Yes, kɛ wal lät cu wal päl. But ji̱n cäŋ lɛ ni ɛ game mɔ. Ko let's say wä mi ci number mi cɛ ben kä 110 cäŋ thilɛ wäl i̱ ci math. Mi wi̱i̱ 110 over 70. I̱ yɔ mi wi̱i̱ wäl math. Ɛn number ɛmɛ bɛ käny piny dɔ̱ŋ bɛ ben ni kä 90 over 60. 90 over 60 ci cop kä mi la cɔali hypotension. That mean ci number ru ci wuɔr lɔaacdu kiɛ wuɔr riɛmdu ëë di̱i̱t ëëdan cɛ slow, cɛ kuɛ̈ɛ̈. Ɛn slow lɔaac ɛn ɣöö ci riɛmdu cɛ te cɛ wur agɔaa. Tëëkɛ problem mi kɛ go̱lä. Bɛ ji̱ tuɔk mi wi̱i̱lɛ wi̱cdu. Kɛ ɣöö ŋi̱eth tëë ca̱a̱p kɛ go̱lä ɛ puɔ̱ny cɛn bi nɔ. Mi kän riɛm kän mal cop thi̱n. Bɛ rɔ moc kɛ ca̱a̱p, bɛ ji̱ moc kɛ wi̱i̱l. So ɛn nɔmɔ bɛ ji̱ moc kɛ wi̱i̱l, and then bɛ ji̱ moc kɛ luaŋ. Kɛ ɣöö ci blood vessel cikɛ perfuse agɔaa kɛ gua̱a̱ di perfuse kɛ. So therefore ji̱n a ram mi te cäŋ number ku bikɛ tit. Mi ci wäl math kä ci number cop kä 90 over 60, stop one of those medicine. Kɛ stop them together. Lɛ ni niɛn a walɛ. Blood pressure ca raan näk kɛ cäŋ kɛ. Dee dit a wal kɔ, actually, matter of fact, everybody tells that ti kɛ high blood pressure mi kiri kiɛ sometime in stress. Ci bi näk kɛ cäŋ kɛ. But go̱rɛ ɣöö blood very hard ɛn ɣöö min jakɛ jaat te piny. Kiɛ ma your goal puc puc puc. Daa ɣöö dee yɛ ŋɔaŋ dee yɛ control ɛ thil wäl. Kä the way bi control ɛ thil wäl ɛ ɣöö nɛ ɛ ɣöö ji̱n bi stick kä natural law, bi law tin ca cak ɛ Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti ti lät doctor na ri gar ciɛ ti cak, ciɛ ti ku doctor kɛ create. Kan kɛ ni ti ci Kuoth na cak kɛ ɛ kɛn kun a lɔ loc thi̱n. Number one, tëëkɛ mi la cɔal new start. I mean, abbreviation dɛ. Mi la lar kɛ ti ti kɛ it natural law ti ci Kuoth kɛ cak ti dee na tëëkɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ. Mi nhiam ɛ nutrition. A kuän in cam mi puɔ̱nydɛ. Kuän in cam mi ɛ jɛn bi ji̱ nööŋ ɣöö bi tɛk bi wal wä cam kɛ jɛ kɛɛl walɛ. Kiɛ mi ti̱i̱di jɛ, let's say mi ti̱i̱di jɛ naturally cɛ mi dhil a mi̱th kɔn wi̱i̱dan mëëdan bi many tam ni ben, ba many tam ni thal bi na mi̱th kä kɛɛl, ba cam ni natural thing ti bä piny. So nutrition dan mëëdan gɔaa. Min rɛw dee cɛrɛ mi ca lar mi dan ɛ exercise. Mi ku exercise every single day. La rɔ go̱ri time. Lat ɛ lät kɛ na wä ti rɛy lat. Ci exercise mi ro̱ŋ ci ɛ luäŋ kɛ jek. So go̱o̱rɛ jɛ ɣöö at least bi puɔ̱nydu bi räl ku bɛ tekɛ time bi exercise. A bi ŋu tuɔɔk, a bi leth bɛ pɛn. Okay. And then math pi̱i̱ni. Kuoth cɛ ŋun ni ɣöö bi na math kɛ pi̱w ni wal. Ti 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 canɛ ben math thi̱n ti math kɔn kɛ sokɛr ti kɛ ɣöö i̱ bi kɛn pi̱w kulɛ naŋ. Rep kɛn problem ni. So loc ni mi ti kɛ kɛn rik kɛ tɔ̱ ti kɛ diabetes, ti kɛ high blood pressure, ti kɛ cholesterol, ti kɛ diali. Ɣɔn nɛ ɣöö bi math kɛ pi̱w. Number one, bi tekɛ nutrition mi gɔaa. Number two, bi exercise. Number three, bi math kɛ pi̱w. And then mi dɔ̱diɛn ɛ sunshine, cäŋ ɛ wa̱a̱dɛ mɛ mi ci Kuoth na cak ɛ jɛ mɛ. Mëë dan la gua̱n kɔn jiök ɛn ɣöö i̱ cäŋ ɛ kuacɛ na, cäŋ truly kuacɛ na. Kɔn i̱ diaal te kä Western world i̱ tämɛ kiɛ nɛy ti te kä United States, te kä Northern Hemisphere. Ri̱wdan kɔn nɛy ti ca̱a̱r ti cɛ ɣätik. Te kɔn kɛ lack of vitamin D. So go̱r kɔn cäŋ. Cäŋ a kɛl mi very healthy mi go̱r kɔn. Kä bi cäŋ jek di. Bi ci exercise bi wä raar, bi wä ja̱ raar. Ci cäŋ ci bi nɛ. Ɛn te kɛ tɔt. La ŋän wäl cɔal vitamin D la ŋän a math. I hate it. Lo̱k jɛ. Kä ɣöö ci vitamin D dee cɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö ci cäŋ cɛ ro̱ŋ. But la ɣän I try a day, la ŋän I try a day. Though la däk a wäär. Te bä wä tɔɔc mi raan ker kɛ thaa wäär. Then you bi a go̱r in ɣöö ji̱n bi walk raar, bi wä raar, bɛ te mi lätdi raar, mi bi cäŋ bɛ puɔ̱nydu bɛ yieth kɛ jɛ. So bi guɔ̱pdi bɛ kulɛ mɛl, bɛ vitamin D bɛ produce. Mi ci thil vitamin D puɔ̱nydu ŋi̱i̱c mi bi tuɔɔk bɛ ji̱ luaŋ. Bia nini kɛ niɛn mi ci rɔɔdu go̱r bi rɔɔdu jiɛc kɛ jɛ. So te rɔ wä duel wal ba ti kɔ̱kiɛn ba wä go̱r. Anyway, bi kɛn ti kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ kɔth. Cɛ jɛn. And then ci ri kɛ tin diaal ti kɔ̱kiɛn tin go̱r kɛ päl piny. Anything mi läti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n go̱r moderation. Puɔ̱ny kuan ɛmɛ temperament, puɔ̱ny kuan. Go̱r jɛ ɣöö biɛ cam. Ɛ ciɛ ɣöö i̱ te ni jɛn thi̱n, biɛ cam kä ɣöö go̱o̱ri jɛ go̱o̱r puɔ̱nyɛ, na ci buɔth inäk. Ciɛ ɣöö tämɛ i̱ ci, i̱ cɛ wä dhɔr ŋak, mi naan cɛ cay cu wä jek, Ca nɛy mu cay nɛy cam nɛy nyɔk rɛ dhɔr ŋak ca nɛy mu cay nɛy wä cam kɛ thokär kɛ mu. No. Mi go̱o̱ri cay ma math thil thokär. Mi go̱o̱ri pi̱w, mi go̱o̱ri math mäni kɛ pi̱w. Pi̱w math kɛ soda. So kɛn tɔ̱tɔ̱ bikɛ ji̱ luäk. So yɔk kɔn wä kä wal, puɔ̱ny wal pa̱nykiɛn tin ca ka̱mi. Ji̱n ram mɛ cɛ moc kɛ high blood pressure. Tekɛ kɛ side effect ni. Ɛn mi naan cä ruac wäl nhiam la kam kɛ na mi cɔal diuretic. Mi dee tham pi̱i̱ni tin te rɛy riɛmdu. Ko riɛm, kɛn cell, white blood cell, red blood cell, kɛ plasma ti cɛ mat kɛ pi̱w. Ba go̱ri tham pi̱i̱n dɔ̱dɔ̱ dɔ̱ŋ dee kɛ duay raar kɛ ɣöö why dɔ̱ŋ bi riɛmdu bɛ kulɛ run a little bit ciɛ thinner. So walɛ ba kam mi tɔ most diuretics. La ya tuɔɔk na, especially nɛy ti car African American la ka tuɔɔk jɛ. Ba ji̱ moc kɛɛl thi̱n. Kɛn tekɛ kɛ ŋa̱t ni kɛn tekɛ side effect ni kɛn. Di ji̱ moc kɛ wäl. Mi cɛ, immediately mi a kami, mi pay kami. La puɔ̱nydu a luaŋ alɔŋ. Bɛ puɔ̱nydu luaŋ alɔŋ. La tha̱a̱ŋ nath moc depression. Mi ji̱ ram mi di̱i̱t kɛ wäl mɔ lätdɛ kä ɣöö bɛ ji̱ moc kɛ ɣöö bɛ wä cuɔ̱ɔ̱ŋ ilɔ̱ŋ. Tëëkɛ possibility ɣöö ji̱n da̱a̱r di̱i̱t rɔ la cuk wä. Kɛ ɣöö ci ŋa̱t ci gua̱c cuɔ̱ɔ̱ŋ ciɛ dee cuk. So look nɛy ti ŋuan la tha̱a̱ŋ nath a look. They hate it. So that tell you that ɛn wal ciɛ kɛ the best option. But kɛ option kɛ ɣöö ca go̱r ɣöö bi li̱w. So wäl mɛ nyɛ the safest wäl a diuretic. Second wäl ɛn mi ca wä mat kɛ yɛ ji̱. Dɔ̱ŋ ba ji̱ moc kɛ kɛn beta blocker kɔn to tin cä lat mɛ na. Atenolol. Walɛ tɔ̱ tekɛ their own side effect. So tha̱a̱ŋkiɛn moc kɛn a kä ɣöö bi wi̱t bi kɛn wi̱t wil kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱ ca your heart rate ca slow down thi̱n. Dɔ̱ŋ bɛ cop kä point to be a little bit too slow. Kä ɣöö mi jiɛc rɔɔdu, pay rɔɔdu jiɛc, bi riɛmdu ba drop too low. So bi da̱a̱ tɛth mi rɔ jiɛc. So mi kui̱c yɛ kɛn walɛ a kämi tɔ moc kɛn nɔmɔni bi ga̱a̱r riɛm ci lɔ tuɔɔk puɔ̱ny nɔ. Bi lɔ kuɔŋ ni a dɔ̱ŋ tëë ti kɔ̱kiɛn ti go̱o̱r kɛ ŋu la wi̱r a wi̱l a baŋ. Ɛ kɛn walɛ tɔ. So some of those name kɛn walɛ tɔ cual kɛ tɔ propranolol thi̱n. Tɔ cɛ mi cɛ la tɛ atenolol thi̱n, one of the medicine that normally use along. Metoprolol, you name them. La kɛn wi̱c nath la kɛn ka wi̱l. So cɛ rɛ mi cɛ lar dee tuɔɔk ni wä ma math kɛ lɔŋ bɔ. Dee ji̱ moc kɛ memory loss. Alo dee ci car ŋɔak kä cikɛ wä lɔcdu. Alo ti la mal car la mal ŋäcni wen dee car yɛn dee thiɛl. Rɛw dee mi la mal mi la kɛn mal cause kɛn tɔtɔ ko ku kɛn riɛm du slow ni nhial thɔŋ mɔ. Mi ji̱n wut la bɛ lɔcdu bɛ la lɔcdu a wocɛ kä man ko ji̱n la yam da mocɛ kɛ your sexual desire actually will be low. One of those side effects kä kɛn beta blocker. Walɛ kɔ̱kiɛn kɛ this ɛ safe bɔ, but thilɛ mi thil side effect. Jɛn go̱o̱r bä ruac kɛ ba dämɛ ci wä lat ni wal jɔɔr, but we have to know them. Ti la cuali ACE inhibitor, angiotensin converter inhibitor. Walɛ tɔ lät kɛ lɔŋ kɛ kidney. Gɔw kɛ lɔŋ kɛ nɛy ti tekɛ diabetes. Ko bi kɛn kidney to protect ci riɛm cɛ bi ci wä kɛ kidney lɔŋ kä bi kɛn lɔc respond lɔc bi kɛn ja bi from the kidney. Wala la mala kam kɛ na thin mi la yɔl lisinopril. Ciɛ jɛn. One of that side effect kä wala mɔ ɛ wä dee imuc kɛ kɛl. La na muc kɛ mi yɔl hacking cough. Cikɛ nɛy dial. Tha̱a̱ŋ nath mi muc kɛ kɛl mi la yi ni rolu, you know, just thilɛ mi käk bɔ, but just stays in constantly. Go̱r yɛ wä biɛ ŋa̱c yɛ jɛn wäl mɔnɛ biɛ dɔŋ doctor ba wä get a little bit. So ɛ jɛn wäl mɔ. Min dɔ̱diɛn tëëkɛ wäl mi dɔ̱diɛn mi cäät kɛ mi la lɛl kɛ mi dɔ̱diɛn side effect dɛ wäl cual ACE inhibitor. Tha̱a̱ŋ guɔth la na puɔt la dee lep du puɔt dee rol puɔt. La ni wan bä emergency room kɛ jɛ. But a very good medicine. A very good. Ko thil na mi thil na choice jɛn wäl mi ta ti jɛ kä country rɔ ben kɛ ji̱. That's good. But mi cɛ ji̱ moc kɛ those allergy, you stop. Okay. Ba wä switch kɛ wäl mi cäät kɛ la wä switch kɛ wäl mi like ne cɔl ARB, you know. It's almost the same class of medication, but just side effect ni tɔ cɛ kɛ cause. But nɛmɛ a little bit expensive. So Kɛn wal diaal ni cɛ lati, every one of them cause ɣöö dee blood pressure daa low. Mi ci lät mi blood pressure ca low ca dee ŋut dee tuɔɔk. Dee wi̱cdɛ wi̱l to point where ri muɔ̱n. Mi ci muɔ̱n ci tɛth kärɔa gua̱a̱ ci tɛth thi̱n dɔɔrɔ dɔ̱ŋ ca i̱ dee jek. So go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi ji̱n a very serious. Mi ci exercise mi gɔaa ciɛ tok, bi blood pressure bi monitor a gɔaa kiɛ bi ja kua monitor mi thil ji̱ machine. Ba ja monitor very closely. Ɛ jɛn doctor ma käm walɛ la̱tdɛ kɛɛl a gɔaa. But your goal ɛ ɣöö ŋäc ji̱ ɛ ɣöö treatment ɛ ji̱n ciɛ doctor treatment ɛ ji̱n. You have to change some of that stuff. Ti jak blood pressure ja wä nhial. So bɛ ji̱ kulɛ gaŋ kɛ kɛn all these side effects, dizziness, drowsiness, you know, all these things la kɛn ka cause. Then thank God dɔ̱ŋ bi tekɛ chance ku bi bɛ raw thin. Another wäl bi ka ruac kɛ jɛ ni mi la yɔl calcium channel blocker. Wäl mi gɔaa bä, you know, la kam kɛ na, especially mostly nɛy ti dit. Wäl ɛmɔ gualɛ na luäk a thin ɛ ɣöö, especially mi yɛ ji̱ ram mi di̱i̱t. Ɛn min blood vessel di kɔn ruac kɛ jɛ la rɛl. La kɛn step, la kɛn bum, ma ci kɛn cɛ ta̱a̱ tekɛ kɛ mɛ kui̱ kɛ ko rɛl gat mi tɔɔt ni cɛ rɛ plastic, you know. Kua wi̱i̱ mi di̱t la kɛn wä mi bum kɛ. So la wäl ɛmɛ ka luäk kɛ wä bikɛ relax. So bikɛ riɛm ja kukɛ flow thin a little bit. So walɛ tɔ tɛkɛ side effect ni bä. I mean, ciötkiɛn dɔ̱ŋ dee jiök ca jɛ kam la cɔal calcium, diltiazem, Norvasc, kɛn a cɔl amlodipine, verapamil. So walɛ tɔ they help you. But like anything else, tɛkɛ side effect. One of the side effect wä dee jɛ constipation. Mi ti kɛ riɛk buathir ni wal, then they will make it worse. Min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bä la kɛn ciök nath la ka puɔ̱ɔ̱dɛ cäŋ wä jal ji̱n guam tɔt ni. Bi ciök ku bɛ kɛ pär kɛ mi puɔ̱ɔ̱dɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ. So ɛ jɛn side effect diɛn. So mi ci wä guici kɛ high blood pressure, ɛ juey mi thap thap. Ɛ thap thap kä ɣöö ni kä ɣöö ca treat kä kɛɛl go̱o̱rɛ your involvement. Mi ciɛ realize ciɛ ŋa̱c puc i̱ jɛn kä ci tin ci kɔn kä lat ci kä lat lät. Di ɛ luɔ̱ŋ reverse. But here is when it come to be bad. Mi ci your blood pressure ciɛ check ɛ ci number i̱ cop kä 220 kiɛ over 200. Don't wait and go i̱ bi wä kä doctor. You go to emergency room. Ci cop kä puɔ̱ny kä ɣöö now ci damage ni ku thuŋ tuɔɔk kiɛ bi damage ni tuɔɔk as soon as possible. Blood pressure mi ci number nhialɛ mi ci cop kä 200, ca too high. So ji̱ ram mɔ cäŋ thil i̱ symptom ni, I recommend ɣöö wër kä wër duel wal. Mi ci doctor gɔaa wä jek puc ba ji̱ moc kɛ IV blood pressure medication ba control ba ji̱ jek kä raar. Cuɛ jek wal, cuɛ jek wal ɛ cɛ wä kä that high number. Bi wä dee bä doctor cɔl i̱ doctor mɔ bɛ yila wä cuar i̱ next month. And next month mɔ does not help. Dɔ̱ŋ bɛ ti ŋuan bɛ kɛ damage ti ca bä luɔ̱ŋ reverse. So that's why a very important ɣöö ji̱n mi yi age 30 bi cikɛ bäl, especially kɔn ni di charity. A very good in ɣöö bi number ti ti bikɛ ŋa̱c. Bi number of your blood pressure bi ŋa̱c. Bi number of your sugar level bi ŋa̱c. A cäŋ kɛn kɛ ni tuɔɔk bä. Go̱r ni jɛ ɣöö kuan reverse mi̱em very healthy. Kɛ ɣöö prevention is better than cure. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn nɛ jɛn ɛn go̱o̱rä ɣöö bä bä lat yɛ. Tëë ram mi ci thiec wanɛ mi ɛn nɛn ɛ yil ɛn ɣöö talking about vitamin D3. Vitamin D kɛɛliw jɛn cä lat mi naan ɛ duŋ ca̱ŋ. Kɔn puc ti ca kɔn kam kɛl mi gɔaa mëëdan mi la cɔl religious ŋa̱t belief. Tëëkɛ ti ca kɔn, tëëkɛ nɛy ti ci ben kɛ health information. Cɛ, let me say, let me put it this way, ji̱ Seventh Day Adventist tëëkɛ kɛ health law ti ci ben kɛ kɛ. One of them is sunshine. Vitamin D is jɛ kɛ sunshine. Mi thilɛ jɛ, mi thilɛ ji̱ level dɛ mi gɔaa kä Western world wanɛ mɛ. Vitamin D na la ŋuɔ̱n kɛ. Thia̱k bi jɛ kɛ Walgreen kiɛ dee doctor ka̱m bi math every day. Te D3 thi̱n. Te regular vitamin D thi̱n. Min math cɛ rɛ kɛ like 10,000 milligram te la math once a week. Tha̱a̱ŋ a dhi math 5,000 kiɛ 500 every day. So it will actually help you. It will help your bone. It will help your health. Bɛ ji̱ luɔk kɛ ti kɔ̱kiɛn. But honestly, Lɛ na guic wä wäl ciɛ solution. If la ta̱a̱ kɛ time mi la ta̱a̱ kɛ yio̱w däŋ ɛn wä Africa every 6 months. Just to gain wä bä vitamin D dä bä wä nyɔk jɛ. Ko wan ci wä kä Gambela nan. Mi ci jal kɛ cäŋ däär ɛ caŋ, you get all the vitamin D you get. Mi dee diɛn dee luäk na ɛ ŋa̱t ɛ air. Kuoth cɛ jiɔm raar ɛmɛ cɛ cak ɛn ɣöö ɛ jɛn jiɔm mi tik na. Air condition jɛ kɔn ɛ kɛ comfort. Ɣän ti nɛy ti cä nɛn ɛ lɛ ɣöö ni puɔ̱ny kä ɣöö ci weather cɛ gɔaa cɛ wä ni kä 70 degree kɛ 75 degree. Mi ci wä lɛp i̱ wer nyin i̱ window wä la te naan kuak kuak ni cuɛ lɛp i̱ puɔ̱nydɛ bi puɔ̱nydɛ bec bec. No. Ɛn jiɔm ɛnan cual i̱ freon ɣöö bɛ kulɛ kɔc. Ŋa̱t ɣöö bɛ kulɛ kɔc in jiɔm thorbiɛl ɛnan tëëkɛ chemical i̱ ca la̱th thi̱n. It's not natural. So try ɛn ɣöö bi tekɛ time ɛn ɣöö bi walk out in the park, bi natural air bi receive. If not daily, at least for few hours a week. Ji̱n bi yi̱k tekɛ natural air bi receive. So go̱o̱ri jɛ ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ci ti tëkdu cɛ bi a comfort, ci bi te ni ji̱n nyuurä, ci bi jal ji̱ rɛy thorbiɛli, bi natural thing ti ci Kuoth kɛ cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. You go experience them. Go experience them. Nɔmɔ bɛ ji̱ luäk kɛ kui̱c ɛmɔ diɛ ɣän cä wä lɔŋ, but I mean it. Go ni wä bä wä in detail. Bä riwdiɛn kɛ tin dee kɔn tin näk na kɛ high blood pressure. Go̱o̱r jɛ bä kɛ touch, and I hope cä riwdiɛn cä kɛ touch wal. Bi kɔn tha̱a̱ŋ question bi kɔn lɔ wä loc yɔ through Messenger. Mi tëëkɛ mi kän wä lɔcdä, then you contact me. Bi kɔn lɛl, but I will try my best ɛn ɣöö bä kɔmɛni kun diaal bä kɛ kuɛn. Inɔ bä ci lɔcdä tɛth like always. Banɛ ji̱ kɛ mal. Next time bä lɛ ben kɛ topic dɔ̱diɛn. Ɛn ni jɛ nɛ, thank you.